gagi. So itudo dugu tiko dong ma nongo kiruko i ngut. Yeah, nongo kiruko i ngut. Man dong en kite giwero i awili do. Oruko tiko oruko tiko. Ento an dano ata-ni cik yena me ruko gagi. Ka iruko gagi ba, in dano me awora i kare macon me Acholi. Me giwori mada. Muni bene. Rom iruko koti. Man in itamo pingo yang munu omaro gagi naka irwom oweko guweko guweko gagi yang odoko cene ma itiyo kwede me wilo ki jami mogo ma gibino kwede ki woko. Itamo ni pingo munu obedo ki miti matek me nongo gagi? Gagi wek odok cente kita i ngec ma onongo kingeyo kwede pien dano ma onongo gimaro gagi pi lok me tipo onongo gidwong tipo kikome bene gimaro gagi co ka in itye ki gagi ngat ma mito gagi pi tic kwede i lok me tipo bino loko ki gin aye imito ineno kare ca-ni calo lyecgi Lee mogo ma tye me tim ma muno onongo ni ticce romo konyogi calo lok lak lyec kono ngo gini muno tiyo dong ki gin enoni me loko lak lyec odok megi ento nongo jo ma mito lok me tipo neno ni gagi gin maber mada gikonyo ki kelo dong gang me tic kwede. Ento ineno ni tam me muno onongo mitigi me tipo i kom gagi peke? Mitigi mo ma i kom gagi pe. Gin otiyo mere ki wi jo macol macalo ki pingi opingi aye ni gin-ni kare jo macol-li maro. Co gucako tic co ki gagi mini gagi ka dong in itye ki gagi in dano macol nongo in dong wi dit ilony mada. Ento ka ineno coc kit ocol ke ni muni gin aye dok obedo ki miti me bino ka nongo gagi ki Africa to the level ma gu setting gagi odoko cene. Gin oniango ki teno bene ki bot jo me Africa. Nyo muni otemo bedo ki jo Africa i kare macon i yo mapol mada me niang jami ma tye i Acholi kany nyo i bot jo macol. Peke bot muni, calo keto ni kadi acuga gini nino ma abedo awot ki moo acel ki i dog lujero ka ca acuga ocek en dong wacci gin ango na waci man acuga ci wone ye ni myero gin wapil In ikwany mere akwany ka imito lim mere mada an acako cito acako pwodo cwinyi tye ka poto ngeni Co oneno iye onyamo gine. En bene dong ocito okwanyo gire wa en cam mere acama iye man jami ango ma tye me dye tim ki kany ngat mo gin ni wun kara wutye ki lwaki jami mabeco adada mono tye ki jami manok mabeco ka naka lilimogi pe bot muno caogi pe bot muno ka koko bwol pe niang kit jami mapatpat ma nongo kicamo en nyig yen yen-ni Tropical fruits pe botgi. Peke botgi ento nongo dok tye ki balo madwong loyo ma mege-ni bene tye gire kwede ento mege-ni gin neno macalo mewa ma tye mabeco-ni pi jami mabeco ma muno oneno ni ma tye i Africa tye beco loyo megi oweko gin tye ka maro ni romo lokone doko naka cene calo en gagi-ni guloko gagi-ni odok cene ento Ento an atye ki gwok cwiny ni muno nen calo ongeyo mung me tipo kone i gin-ni. Gin bene nen myero mung me tipo pa gin eni ocako ngene o con nen calo ento kit macalo pi an macalo dano adana aniang anongo ni muno oloko odok cene ento ka i Acholi kany gitiyo kwede mukene giruko i wi jo kit eni. Ka kicito i lok me tipo yengo jok ajagi-ni, nongo gin i Africa kiketo gin-ni tipo maro mada pe aniang pingo. Ma kiketo nongo tipo mari bene mada. Tipo maro mada iye yom ka dong kikobo bul en bene tipo pa jo muto especially wer ma yam kiwero i kare ma en kwo-ni en bino pike i komi. Miti giwere, ka in dong pe iwero, loki loko doko two i komi. Naka wang ma kiketo kigoyo bul giwero en wer cani, in imyelo ka dong en dong cwinye gony. Ya weki dong. Eh, nongo iruko gagi kit ma kite nongo. Nongo en waco ni in dong at least iweko en ebilo iwinyo wer ma nongo en kwo ni. Eyo. Pwoyo kong. Wero jok pe. Pwoyo.